Batuk berdahak buat kamu merasakan kondisi yang tidak nyaman? Selain mengganggu pernafasan, batuk berdahak beresiko menyebabkan gangguan tidur. Lalu bagaimana sih caranya mengatasi batuk berdahak dengan tepat? Kamu perlu menghilangkan dahak yang ada pada saluran pernapasan terlebih dahulu untuk meredakan gejala batuk. Kamu bisa mengkonsumsi air jahe untuk menghangatkan tenggorokan dan meredakan batuk. Perbanyak istirahat juga menjadi salah satu cara yang dilakukan. Perbanyak mengkonsumsi air putih dan hindari minuman yang mengandung alkohol maupun soda. Konsumsi madu gurafit untuk mempercepat terapi. Madu gurafit sudah terkirim ribuan botol setiap harinya ke seluruh Indonesia. Gurafit, redakan batuk, legakan nafas.